Lake Hyangzin Dangkul Nawing. The talk with Sorintan Howrelin tum psychorally welcome sadly acho episode litum na interesting salakai kalakana lakai topic itum na sangye sang shidra ajo topic na the powers and functions of the Autonomous District Council. Humoram litum sangye sare itum wa pomli wa kana mai tuigi je kana lakaya organization administration akane di ADC hi jena hiwi alungli itum wa pomli kata dun mai le sadle Kisa ka pamira kata ka itungwi wang kana mira kiji itung na ajeng san ye sara itungwi topic healing asen ye sangrum ka vai wang ya koka tangku ya koka mati rangrum ye le ina tumni abu introduce sami ke rumai kabda queer Pauting Bashum, former executive member Ukhrul Autonomous District Council ka khania sada queer Somimir Aungshi ala former executive member Ukhrul Autonomous District Council Tumasada Queer Thotwingam Shinglai intending candidate and 23 ka Somkulan we DCC wenane Kamatia Sada Queer Wartam Aziama ala intending candidate ne and tu Chingchiroi DCC wenane Nishimatina Ntumwe Atom Sakyak Lay Salala program Hilirang Room Krimang Junga Ningshe coloring pie Ajishi Pasang Yeg Sahena itum with Uncle Ramli Kangache Junga Kuyaki Han Shikasang lay itum Jungana Yangada Claya Ayako Pimang into me Jan Ningshe Ishtum with Chanpay Tiomame Hopok Vaisao say January Makabda Chanpay Hopok may buy background now we could yoga Rimpam Sagway Rimpam may in the issue senior someway to the Lakuras Home Mir on Shilina. First question throws out with itum we ADC sanga difang sa garasa ka achu hili kanitor well ko chungala razang previous tenure hili ADC member aka sawe experience ka ta ka tewe ka hangilo cho intending candidate la radle ka hangilo experience ADC hi mara sarang lagwa the ADC ka sa hi rimpa kamrao kala paisa la sing kamrao Kala actual act 1971 was item Kiglu Matisa, Matalaka. Kala 2008 review sire hit higher, then a power devolution rire hit higher Gajuwe, Gachungla leda, confused along with Tarlakai Acti, the Jiglu Matela, Raksalit, Chitali, Razan the ADC was hiring a parkle. Kala Ili hanglo jiga ringa phali ga chong chong okay tala ka jong hili idhamli sang mangsak de kle ADC na sang mandu kle hi ki ka budget adu da wena khala lamni grant in aid na state government then state government na committee da chingum kle grant in aid na athaman mi ka sabje da mi de kle mi phong ro ga jilamne tala ka jong ka arwe ba da budget I mean tax collection to jili 10% he ADC unit the all over Kigawani district Tongo. The in the ADC Rag Sahi the Sorintan Ili Army hearing a palmering a Paja Hanglo he's Saglax. And at the Makali Itumna Sikiana Unzang the Kalijana, the Jamna Kniling, the Johnny High Nigishap, Gazano Bingli, the deal with the Johnny Gishap. Okay. Otherwise, here development return is a hiver that the Tioka Kawatkali. Okay. Makapamne. Color that the Nikumaka with the election G Yangaga. Election G Yangaga ADC Kaksazi hiver. Election G Hub. Correct. Election Wahab. I saw Aram ADC, the 10 or 11 Chigatawi feeling. Okay. Bittersweet experience. The chocolating of experience. Okay. All right. Ning share. It arena na hang kaida the itumwe Autonomous District Council he the Manipur Hill Areas District Councils Act 1971. Hile act he in act kasane. Kala 2008 lila amendment rasalu shidlaye. And arwe hili miaida clay functions, powers and functions of the district councils he Tradishni mi haidle. Jena in a queer Pauting Bashumli question he throws sangai. Par medagly, ADC li par medagly, Tradishni he no experience li arena EMA sada experience Sansak Hai Huli
implement cái gì parts and function chả đó xin hi cái tông cái sa shop cái thà đó sa cái nó thùng vào od cái sa gì ring phang mấy bài or ari rush đó nó sa ra cái li cái tông hi implement sa shop cái hindrances li cái thằng mấy lấy gì hiểu hi refer sa mi cái nên là tiêu mấy cái share sa mi okay rồi mấy thứ đó nó will surely it will invite sắc mi bang rồi mấy thứ đi will cái pa cái phong sọc ngay election hi musarang la ka the council we ka shok sang ka dong hi ma chuk wa la ga so council election sau re ji bang na ya ri na council hi ka tha de access sak le ju a ka chang ji ma theng rok da MLA MP we election di hak mai khad khoi la ga ada election we asagabad campaign labai expectation labai itum na leidak leik do ngaji hak mahat lagai na khui ngoro ni kala election ko bhai laga result declare sa laga passing khum laga mi ga chung khana than phung laga council we election ko phau dun na ka hai re ka chiwi hak maha chili yang kha ka along li zang jen ham la mai sama 5-6 departments really tiêu mai ka sam ka phang ni ari sam phang da je kai thum education really etum we building construction la repairings la tiêu mai me ong da le health and sanitation area li tiêu ong da le etum we establishment of shops jagi to me say dukan we ko shop zang jili hili self management zang hiba small town related by hiba the higata hi ketewa portion mang mo go the through chi jaili phanga through mang hi function sa laga council hiran sa dakhli hi yaru we expectation ji muka shong bai lak mai yaru ili shabalam sa bai kala abri hiu condition and sare ji kai ithum khlad da we ta khana ithum khlad da we sa ga sare the principle a ki amendment maran sarala even 17 le da khle hi mapung phada implement sa ka somehow chili manage sa bai sal bai teu sarala abri after amendment ithum 28 yeah 2008 we a ki third amendment hi teu sarala himapung phadi mi sig je teu me khamene sabai de ka hila manager per naturally ithumli otsa khang sak mri ta the neglect that area li council hi function sa khasag hi ithum ring pham ni okay ning share akur au thing in arwich li akhang han chan leo gwe arwe ithum li 26% functions heads me da kle hi arina na khang tha ko teo khmang na function sa bai da kle tha da thei le te hi kyuwang function ma sa pai la ka tong hi kyuwang implement ma sa pai la le da kle do ji hi teo me ka the ngai ithum khat da adc na ka members ping chin na ka or external kigla force ka tha kle na ka control sa da kle le la ji teo me ka the ngai okay ithum bawo develop sai la develop saga haya head city finance itum budget malai khmi ji itum na budget hi control ma sam itum khla da budget mi shem mani hiu budget hi state na rain sagi ji kala ajra shung da state na itum autonomous district council we bang budget ya ka sami re arrangement na malai ni okay hi ka thang ji ka itum we DN Hills we area li budget hi chili ramsman sa sang khai ithum we tum chila chandra rai na chili budget sa khai ji budget sa khai chili ithum li teu mai me yer shop ni ji china khang de ithum we commission the third state finance commission li ji wen teu me ka ithum li a lot side location by here chimning la abri le dekli heads ping sai ko ro webang department ke chide hiya ka da reng sa si
kebangan sampai sore ke itu memang the budget mulai mani yang consolidated fund na atang kranin aid jain itu di ada tiêu mấy cái mi cái bài abom chỉ thật mi đấy mi bài đó là bao mi ngay hoạt động là lấy đấy không đây mà chỉ này chứ là council access là cái government là chỉ mất thêm những chỉ bài này cái gì government với organize này chỉ ở trong nó mới lấy bài đó thì hi va deliberately ở trong neglect cái sao này council hi đi đó không mà tay bao ít mới vang budget hi này đó allocate sao là cái function mà cái sao bao nhiêu problem này which means budget mà lấy ning share in a arwin khangrai question hili ngusum khula ka kuir so me merely thro sangai lu shit le arwi itum discuss ada gle hing na ka state government na itum ri budget hai mi la ga mak sa wi wang ina o sa shi dak le matalain chin na thei la atum no first ka hang tha da ka hang li la yang ga paisa mak le hina o sa shi la ga thei dak le tha da thei tum na sangai sa la ya nan tum na as ADC members ot ka sa adam ri paisa hi ungjang ga bai funding hi ma thamai ka bai state government when and to na or talk high last state government li ngar high appeal sa high or he ka thada sa ka wa ma thamai bai ra functioning hi ma thamai bai ra ADC hi ji na tiu ka share sa ADC li ra da kle fan hi ba mutala ke state li ra da kle ji grant in aid grant in aid means that ka tong na ji ka thai ne grant in aid ji ki gla ji da lum shen nei da jam khang chon khang 제네 직타 긍존 커미지 아루이 이 말라헤레 액츄얼 지그타다 기가 아루이 이즈미 텍스 크리티컬리 미프 गवर्नमेंट टेक्स क्रिटिकली टैक्स with 10% in the whole district through ji khmene 제네 hili itumna samong da kle hi ADC ka kum 2015 ADC ka jeli nearly 3 crore sang nearly 3 crores. The whole district was running at it. Nearly 3 crores, 26 in the garden. 26 in here, was about to get some 3 lakhs a month. 3 lakhs. Oh, 3 lakhs away. Singumakoji. Okay. 3 lakhs among the Gazi in a school repairing way. Kawagani is some kind. Then, Gigi Dada Krani Ari, the government approach Sakhiver. Tarakale, memorandum kuta kapi kajam. Je na ke government hi mangna kaniba, tada mangna ni jawli. Kalau itu mutala kena ADC aja bagi itu tolop no hi. Hi pay scale atau government we pay scale pay thai na tolop ini misi pare. Ke itu honorarium mana tada 9,000 kecang-cang yang midik lagi. Hi na bagi itu minimum sampai itu lah. Resustain sampai itu. Je na itu tahu ini misi keseng ke ADC he runs up long say, Matam with the Sapong Jacob, he ate him with 6 meaning the way. The Trakaba Mutilin, 6 Tyson Saja, it was a separate budget no clear. It will taken the hand of the principal traditional Gigi from the grant in 8 the clay, item the clay, item ADC item Kuku area with development mangling here, dominating in that. Item a singly other atom with egg the clay. Department Pingji, Chili Langer before Jinda. From the Chili dispensary ladle, veterinary ladle, agri lay, horti ladle. G. The Clefan Jena, Department Chili Lambe, Hapa and the Chili, near some before Jinda. Chili near some milk department, Chili functions up from Sada issue way, are we veterinary, are we Saigata, Hogata, Arikaps at the lay. G. Atumling a state government fund with the claim. Grant in 8 ADC with the clergy, ADC is in here. Yes. Then he fun him with the Aklam Sabai to Villa, Singla Kajam. Then the job of Kutop Singla Gana. Kadalat the houses Kim Gatang read and the Karadali. Houses Kim Gata, then a fun of Hogno Kaikawai, Kataji, the Singamakali, the member Akali, Klini Kata, 50,000 way. Chikataji Radley Jina, the additional fund Jeremaji. Jigtaji Karajil in a cook sap by Lamima. I don't see that the sap is a cream pagilla. See the beneficiary
har nau ke ro hom nau ke ro de khunubli kharahi chung na hau chai ma sabai tu na jo mani next li jili somo ta ji da ching ta ji na ka har nau ji polangai na vamra la ge thumli ngai mi jang i ta da i ta ke o mai si ji la edi si jang thala gai ba har nau hi polangai ni hi khura la ge ji ngai mi nau ga ji da da sai fan hi ba mang rin tam ka ar आज को मी तुम एडीसी था है वो थीली आज को रात के लिए फनी वो मणिपुर गवर्नमेंट में टैक्स चुंग में ले आओ को चुंग का आओ जे आज एडीसी मग ले तुम रात के लिए फन बाय 8 crores 6 more than 6 crores रात तुम कुछ चम खाए तुम मग ले तुम ओके एडीसी मग ले तुम जाओ जेन तदार महंग वागे दे ही राग बाय मरा की वागे ना का का अजारी न हंग चिशुर यंग का बा मणिपुर गवर्नमेंट ने पूरा था चिपद सादा खले के थाउ मोंगा ले दा खलेला एडीसी ही ब पूरा कचिपद लमनिंग मने के थाल एक्ट में सपाय फंक्शन है ओके until and unless the act is amended or reviewed he ब मसापाय फंग 1971 the have before Manipur state before Manipur statehood da statehood masam manang lagu act ne de satak le ni central several times Manipur government le biere 6 schedule implement saw da ka isi Manipur state we aka award ka thema khali maram settlement area hi asiba tampa we kilometer kya khane jigla chi square mang 90 kilometers 90 100 only 10% hi asino pame the rest 90 is a tribal nagpomni then it humni 6 schedule sagi ji local adjustment khale re chimning ka 6 schedule hi khanga chaw 6 schedule central government ni le de leja pura implement 6 schedule hi le si je thumwang adc bingwang o chapa me khar ge ji my opinion le je ba teo ba the sabai re okay fire ning share okay ka thuma question in na kuira thothing am shingla li thro sangai le na as an intending candidate nan na kujungka study sai re review sai re thum ka da adc function sa da le ji kala no winning li la hi thanga ye gi lo chung ga le le re aru ye thum nang zek da le 26 powers and functions heads me da le le kalika by God's grace na as an adc elect house ji ba ka ji ta plans and policies implement sang sangai kala area function sa da le adc ka ta ga ma thamai pai ra ka ji no opinion ka share sa mi lo ni share the Tangkol Express hile ilila invite sap me kala tammi me de le ni share shimle yang me de le ruchum no psycho lila le khyang zenwe salam me de le adc intending candidates aga sal laga le de le condition hi yang laga ning magutun laga ithum sang ga ka dam thamai da sapai rak lo ke chiwi ka teo ga ta jon sang lo da hangau gi da chiba ji ka teo ga mai khai ngai khiwang en intending candidate sao khiwang en adc election sang ngai ho laga le de le hi mathat le la mam that le ga khiwang en sang ngai ho kali shoyao idhumui ek we are principal actually 17 items kamine 2008 we amendment idli additional karasang daga 26 items ka kane adang ka kre speakers bin la hangai re 26 items le salala aru implement sadak le here handful only few but o mang mane khiwangai na to khiwangai na le jiga hi ek ma shem ni jiwangai एक में शेम मने जिया का इथुम यंगु का खिपालुंग फेनर ले जगा हिल एरिया कमिटी लुंग फेन लुइजे हे जेसी न ओट म सा सा गजे जे न यंगजंग लगा इथुम wi त मंगाली कफुंग wi रिप्रेजेंटेटिव कपंगा गाय बिंगिना हिल एरिया कमिटी हिना आथुमली एक ही मियाय साल ला 1972 वे ना आज रासुंग द एक में शेम ला इथुमले पावर्स मियाय सालला मसिंग खुइ गथै मसा गथै सांगाय सालला अखवाली खंगची चिरागा मियरमुक शोक चिरागला जिवांगे नाज लेदले एडीसी हे इट्स अ टूथलेस टाइगर द लांग काय खना आहा मग गाशंख खिम कै उगीजे काय खना हंग द सेवा क ह गा ग कोइलासली होखाय लगा खलबाय लगा आइदरले सेचात ब मम्मी जाला
higata ADC atamili kiwangai na zangai haugloj election intending agzada itum hi katheping na zang ka phai chini mag theping na mama za zangai ka shwai Jenny Huey itumi posterity rara the generations being the his the wivashum hai ko yo atum binje kisa saji do atum binje kiwaina mam shu khuya saji question gasa itum naru ajal ka hill area committee we members hai gasa pingli ajai itum no question sa dakle na tum ya tamni kiwaina ma sami thu question sa dakle hi itum we chinangara achinangra now tun binjina next generation binjina itum the question gasa tam jidan le ngan ga hwen le sang de itum mi ping hi chiwange na az zangai de le hi ba hi ga constitution na presidential order na mi ga ya ek hi ngzik mai de changsing kui pai khawai gi hi changsing kui je je ga ari hon wa tam hi le lari pa ga theimang na dar ka lari pa theimang mushap man ek ji ins and out ka teo ga thei dar ka sai एक ही मुन्ला के न थे लगा क जिले साबाई क दसाबाई के जी के थे दरखा साई चेना इथुम एक ही पब्लिक तो में दी लेयर लाइट की तो न थे सर काय खन निंग संग द पाई काय खन निंग संग द म पा मन एडीसी मेंबर्स बिन को चुंग बजाला म थे लेम र एक ही फुल्ली इंटेंडिंग कैंडिडेट्स बिन इथुम को तो ल थे से रे मि जी मन कते क थे जी सा ग पाई जी ग एजुकेशन अर एजुकेशन ले kaligada vrena kamong shomida mingning aga sa ka education ni focus angai iba leiding le education system hi ithum mam thamle mujimne mathai thui gai ADC pinjina atumi best level sa me laga certain step le hai me de na ru hi wi atung hi wi level hi take wi laga jangsing khui gi ji pinjina matham the next step next level le khanga pa ek jin infrastructure school building mam tha sal la khu le ti ti le de oja bing hi ko tong mo pe sal la kani gu thum le de chi tha ko oja bing hi ka ta ping saksi ka ji bai focus sang ne oja le ka tam naw ma le mane problem hi oja ma le thu gi da thang oja kham tham ma le thu gi da ka tam naw ji la ma hai ngai la ADC we school hile class 8 and below we hile katam now buchung mane je khiwang la jiga oja ma lem da jino oja ma mi mane jiga katam now ma lem da oja ma khmi ne chi lura harwe na harwe khrajan da ung dal we de le la oja le pen gi si oja ma mi mane da complaint sa ka katam now ma le la chao da ga hiwi dynamism he phap ka ta dar ka sai hiba he ga taw ko shung khing shapre gi ji i ga sit chang ka khni le aru le de khle ta ka taw khamang atang hang khai thala funds ka te te mang ni grant in aid ne at the whims and mercy ta da ka taw man na lum shan na da khami mane hi la thui ga ya hi le committee members bi pen ngai haw gi la atum na sam ye sa ni si ji policy se me sa ni si ji ba itum aje he da ADC cham line mo thui gi ji aming live autonomous jel go autonomy ak le mukhmi hi ba hi danger salak me the le funds being he cut the utilize at le gi ji 2016 when na chadung chadwa Delhi when to and fro sa 17 when umpom laga aj rashung de yeng kra hi le me the le fund ga tiaw now he ka the implement sa le le ji ka tiaw ga thei ka tong ga thei ji ga il ga pi gung daw re ka ka tiaw ga thei laga shi chin de le hi ninyang mu ung ji chena atumi atamli atumna mathai re the side de hi chang yeng laga no I think I can do better shi chin de le fan hi ka tiaw ma tha mai de sa pai ka chi wi intention ka le chi bang in da sangai ge ji laga fan ka tiaw mang rather le hi ta year sai ji la departmentals le year milala to certain extent itumna amhatang ship on the ground not only on the paperwork mang ma chilla ground le te ga amhatang ship ji jan le chiwange ne sange the intending ha sa la itum sang ka te ga
người chơi quy sập rồi cái gì phần như ngay đó chỉ vì positive attitude cuối cùng nó sẽ tới phải rồi arena na ka hang jili fun shikijin hi ukrul ADC as a whole in general ka hang as hi DCC wise na specific saline le ka tha da thai pui ji to cha fun shikijin hi ukrul ADC as a whole we daga ili kublagin ina ga thai jeva I DCC 23rd ka som clan DCC ka thai jeva I thai da mam re ka issue we area we je I thai daga 14 finance we work program 15 finance we work program itu thai dile ka teo am hala ta dile ka chili teo ma tha mai da sa pai ni ga da kham chok ne ma ning share no ning rin mai sign up ni khai chu wa ara committee sa dai na queer word am azia mali the tro sang ai le aring right a question nan la as an intending candidate no we experience chung le le no we findings le le no we intention qang ADC sang ai how are itum nga zeka hai 26 later like head silly item silly nan kachi ka tha policies plans and policies implement sang sangai kala are function sa da le ADC hi ka tha ka ma tha mai pai ra yu ning rin hi tha le hi thang sangai ji tiong mai kan la share san lo jo Rekap the Tangku Express partially tam khami bangling slagari kala issue hospital la are issue host nang handak le jeli question jeli in rekap the in answer mi ngai banaba are issue we powers and function hili ADC li 26 meter le ji ni kazangat bar bam thalai na function chadak le hi thuruk mang mani isin check sa kheng le kala jiwi along le thuruk wi jiwi along le issue we hang sandra kale kiwang na ngazanaw le ji ka ba rekap the in hangai banaba issue ADC mai kai khawa tada office li chat kham sui kala ka cha wai fan phau ki thei lang ba dali government nam biang sang la le dali ji akhawa tada ga da hangsi issue office me on naga imphal li la mata ayer li la mo so tada hirwi office jim yon ga pam la khajang dali da ishan khoi ka ji ba na ba out of 26 we alongly ka tong na ji thai ji mi ni ka ji ka tha mi la ka changkap dali jen six hi ji li ra da mi second point pa na ka thak le ji ko khiwan isi ADC hi a ji hi sei siau le ji ka ba isi tribal zem le bin hi na itum bi concentrate ma sa itum ADC bin ni power hi ma ngai ma ni 2020 le issue forest minister na issue power mi ka high forest department we khale de le ji la ya recycle na ga the ni ji alongly department ka te le le for example minor irrigation job se isi ling mi ma ni best example minor irrigation atam ga sang minor irrigation we fund ma jhol le de le ji a chu present honorable CM na sing dak le ne ka chili la ka tyo ga sok tak le chen dang da I thum na ma ba po khi them ne wo ma po khi them ni ka chili MLA na sing la ka chila athum na ka cha cha wi mi da mi ka ngai pam chili mi da le tha ga I thum wi isi government lang mang li la ma phen bai ji la yu maram li bayang I thum ADC sa da le ding ADC ping la ka phen da gar sai athum la pha ga ta da gar sai in the detail in mang sal la chi maram le ya recycle re thei dele ka thum point sa da I thum fan isi I thum khashi pa ya I thum speaker ka thum la hangai re I thum fan hi misuse le ki ban RTI report attitude rajang dak le chi mang mani me 3 crore mang ni me 2017-18 we February 27 report mi shok hai attitude the issue to Ukhrul district we mang in 19 crore 83 lakhs 53,000 plus in a later le ta ka ju fan ji kali shi jin da le yang issue ji 14 finance ji shok hai ta ga da issue hi li a thang issue cash pa ya speaker akhana hang kai da 3 crore mang ra jang kai to tai da le ji government da dak sau go or morning aka ka jili washi man ho ka ji bai question jang ai hi ki ban le personally ka ban le question sam ni nei ka report attitude ji question jang ai ji bang le na I thum na hi ma tha mai to ot hi sa sei je ka ka teu ka I thum hi ning ka thar da gar sai plus yarui ko sok ka chang ta gar sai da office mi on bom ka sai ga pam ba sim sal maron ma ki wang le na li no letterhead jili I thum simple in hang ji ga no letterhead jili sang ku gui mi hai ji na jing tu bai hai ni na ha from ni hai ni ya really ning bai hai ni ji wang na ji no letterhead ji sing le ga
cái sai cái gari le flag portion nữa cái sai vòng vai mình cái yaru ui ôn sa lâu gì nữa vắt được le aru hi department thuruk mi được le chi isin nó क्या कहीं नंदा exercise ha bai rek ji hi sa lo chi sa ki jno in the hili additional aga hang hai ban ba ayer we politics khang re win na issue manipur hi ke teo ga na te ke cha issue manipur hi ke teo sensitive sai maram mo khiwang la community tra ka community leo ka da I thum hi no nga har pam son ka ji we a pam li ok ti da ji lam yang ka ji li I thum shi la ge sa ki ji no nga har ai ka I thum ya khalam sam phang hi mo no nga har khalam sam phang ki ji chen ji we a tam tan ja hi I thum khoi the phung la ga hi ka sa hi da ga sai kamati sa da atam in ki wai na politics li zangai wa la da issue hospan ng han da li pan da mai kai khana I sing ani nai da hang ngani nai hi dai ji dai la hang yang ko I na hang lo ji ga ba I wi ka la I wi pass kai ko wi community ka te wi khang li ba hi right time la right time di example is we Manipur Legislative Assembly we deputy speaker sadly tingom kya I thumar mai work sang ba yang we power supply we power distribution we chairman loktak development chairman I thumar mai ser work tang ba ni chu wang na at Govindas long 6 terms ka la ri la ni zon nen mai pia thum yang ko I thum ko phung nau ping ba retire da rai li I ya ri what che pa sa ri ji hi ba I li lasting summer to kui yang Vang na mai yu vang go ADC hi ma jang la just yu in a tam khoi gai ji mai yaru high court practice samung tele LLM ko bla ji ma na le sufficient salang in occupy ko in a yang ha ji li recap the shoi da le ma thang sa se ji recap the na yu na ho po ki ji vang na I ga ka ma ga ko question tu ma le ni ko a zu tang pu issue present ADC candidate dung ja li in na ni mai thui ji sau ko da yang lo next term li yu best ta so ki ni I better so go aru 2022 election li tambang li wing so na wi mati MLA ni ji sin I thum ba hi li ma MLA ba mang ni bai ji yang sagla ga ya thum environment na I thum environment ni si daw ko da dili focus ka I mang ni si tangkol community in generally na chili ka teu ka khang je hi khu ra vai ka khane li I thum wi a thang in la point na ka hang la I thum wi recap the I thum education issue speaker aga na la education ni na itum hi economy hi na zan la gen lo go da hi ka teu khnoi thot tam khui gai akhur aga ga te hi ga hangai ni ga tong ga the ri ji mani ni ka da ka teu ga the ya ri o che pa sa ngai ji ping ji sa ka pha mai ni ka da ka lo hi chang ka I nga cheng sak ai da li focus on education economy is to main thala agriculture also market itum ka li ga da pha mi si I thumi ka da sa ka economy hi thumi pusa la ga mi ko mo kering correctly yu jat ka te da ka ngam phan ku shop si ka ji ba ji in ka chili focus on ning okay phai re ning share ko ro word no we ning rin ka lan na thai shin ku hi ji I thumi mai sign share sami kai wa ari ko ro word na share sa ga I thumi tribal MLA sping la I thumi ADC ping le empower ma sangai me ji aka hang shop de how true is this ko ro about him ji mashung okay ai ari ituna struggle sai ni plain sagi ji area le ji ya thang itumai khashi baya uja thod na reflex ani kain he hill areas committee atumai responsibility ni principal act 71 hiwe order hi baby karina 1972 li hill area ni empower sa khai orders tong sidi khopta sang khai ni chiwi alungli ari uja wordam na khang sili ithum alina counter sa da khre mani ni ka ji teo me khi ithum phap ka ta parkar sare minor irrigation hi ithum li devolve sa chang khai Ari state the chief minister na our portfolio aksar sindri minor irrigation hi jang council devolve sa khai ga khlat baba state budget li council bang minor irrigation budget ya ga sang min da itumli allocate sa se gi cha I thumui hi khu da le he bai
ma state na ga semjili ithumli la proposal invite sai ithum propose sa sare sa laga ithum ka tong ma samhamani ithum mi ma kuta through na propose ka sa jili thrasam bangjili iwi shong ba iwi propose sa laga ima khwili jam ka je ukruli edisili mi ga jili proposal ma jang jilla ka proposal ba ji ba selected me kala chipaji ba chief minister na aw kota sa da implement sa bli yo yin hang da khliba I thum na hili mi gai ba ji stately mata bo gi thim da mata mo thim da letterhead sing laga tha ukhruli ng bam bam laga ji ba shi od ma le ne hili maram ajo ka khan ku chung ga zang ne ke bang le ji ka I thum free democracy gi hi india ng re live matai la kai na manipur go hi ni ju definition ji so ho sai ngai I thum ni ba kala la ngai democracy we nature exercise sara ga jai na line de yang thui na chi lang dram ka shok bai ta na wo ji na di freedom am le mai de yang kala freedom jin na di na khala de exercise sa lo jen na khala de na refrain ga sa le ke bang la ji ka na we kunukli issue ku chung le de le ji na na mili respect ga samning la na khala de respect sa bang na ching sam gi na apong chung le de hi thran le ar chancham le I thum hi oja wotam li na counter ga samning ko political background ngadeng roge I ga thaba NPF de in the praman ga samne NPF mai rulingly coalition partner ne ilong ye jong coalition partner ne jirala PJB wi ada party member agna PJB wi leader agna PJB wi councillor agna PJB wi MLA agna chili free hand ke sata ka mai na NPF musa ga bai de okay hili NPF musa ga je ka na woni sufferings clear le kala chi sufferings nan ga the bangai na NPF sa ngai no jen na sufferings ni na mukhui mre jai ra kha ba na NPF uniform am sang bai phlong mre na khanga dei wi party wi dress sang bai hi hang jai na NBF bai na ma NBF ning hi yet ngorong laga na shi baji thatla ishi bai sa ji hang sai ning ne kha ari zat bai me ung bai me ta bai me ka bai me letter head singai ka flag post kai ga oji khran chung hang bai le khachi ki ba shin sa bai re chi tha ba ring sa bai ri tha ba ring sa bai chi le ho rang kam sa ga bai ba shin ki bang sa bai tu sa ga bai ba shin ki bang sa bai ho laga sa ga bai ba chi advantage kya ha disadvantage kya ha masa ga bai ba ji advantage so khang sai ni de le ana ma ga sa ji ke bang le ji ka ala hi shong kha ma tha ga sa mi de se ana sa ga bai ba hi la ala tra sa bai re ka tha le hi shong with disadvantage ala ngare de le se ka ji we ta da ku shok khu sing sa ga bai ya rules na o ji khle how de hi di a khana hang ga bai ga tong ji bong khu le ga ma ka hang ji ye tra ga sa de khu ta da generalize sa le ga fitting sa la ga ye nature chi ditum sang rok re okay ja ka na question ma sang ma de in answer sa ki ji ba hi I khang se raw re se de chi ba ji chi sa re khang de chi I reply ma sa ki ji ikhlad de question sang le han ga wi ne na mning de ji sa ma ge abre I thum we HSC na I thum we bang ning sang la kai nang re mi si ji ba ji ko achang itum na hang hai power bacha ga develop sa laga practically function ma sa yo powers mi laga function ma sa ga bai ka chi pa ji itum atum ni tai mi re ka khang de na ma chuk bai ko right ATC na thum ka da ka hai ra ka ba agency na ma sa sa ra lan thum chi strike da sa no chang education ko ka no o 심le 쓰고 단어도 항바이 지 다가 government 마장 actually means the 미바에 the shortcut and 좀 죽들이 이렇게 큰 no actually shortcut we means 말이니 ili rules and 사례 양 아래 아튼 강지지네 17th heads itumli developed side principal agli and after various amendments 2008 we third amendment ili itumli another 26th heads itumli
the power devolve sa de la jong sang de la tiêu sang de la devolution ni jong sang de la function ni bo jong sang la ga jang even funding lang rai jam la ga ke ji la hi ki ba ngai na khlo ji kha ba I thumli mi ga hai ji we order empowerment order jang ek ji le hai la ga I thumli order ari la mak bi ga mim de jang ek li ba sang de la ga implement sa ji ji thì hi implement sa cái council na strike sa la shin se jam ni no hi ba floor ji li HSC na phungra ki no the HSC na arwi thot lim ning la khrewe mi bing khrewe HSC members bing na khrewe leadership bing hi ba I thum khla the drivers bing bang advantage le kla drivers bing rights ne ka ji theda athum na sara mi hai sa si gi ja aju no we show hi li studio hi li I thum mang phat mare chapter khang ding sek te re jong the iba hi ba hi HSC na la roles ko chung khang ka thum responsibility ta the felsa mi khai ne kha chu ring phala ge ucha ratio na gathana and chairman ga sa alongli drivers bing dong party ma khai da rip si aina aju majority itumwe tambak li khriya european na mai de bing na hi table saram jinala khamtha otsina la atum khika la hi even governor li president li union ministers samang bai bing li hiya ga samang sa dagi thum bangalang sa midak li hi responsibility khui phokai re jui asag ne itum sagor na chima ning shire hi acha la ga sai sa ning shire okay ning shire mai sai na phaimere kuira bao thing na athang kuira somi mir na gangli funding we muram jile ari kuira work on additional funds being with yoko machan sangai 14th and 15th finance we funding khara hui and hikta funding additional khara hili na thumwe ot kasajli implementation hili athang kuira thothin nom la gangli our DCC libam thala implement ma samne gi ji our opinion lately ADC in general or no we DCC in particular funding 14 and 15 finance to Sangapangli, how well was it implemented in your opinion? The word of man, I told him, the baby couldn't go as I don't interject somewhere. Fine. Yes, no, right. State the granted Hilly third state finance the way. Down. Other in the hang the late and fund some third state finance. Other third state finance in a Lake Sako, ADC. Then is in a rag, then or is Dr. Yaronso, chairman of Tanaga, is with NPF with the Tana Pinkotong, Rosa, one bottom lake. Tayab Salagar, daily live behind. Daily live Algashi Infali Pong the Glating Atom, Jilla Poresha Adudaji daily way, 6 schedule fund some sare. Kashi Muslim side. Then Etherline Hamlet Dr. Yaronso, Sinkum Kani daily live. Our chairman Salija. Juyong Ilaga Kunji 14 finance the daily way. Achalaguji 14 finance. Chikumji 22 crores. 22 crores Kumaho, Nimgo. ADC will Manglai 22 crores. 22 crores Singumaho, Minim, Kare with Mamira, Sagaji. Jipping the Sangara 2018 Hilly, 22 crores. Yeah. 22 crores something. Was it at the house? Jiko only. Hilia thing in a hangar department leader late him subjects being he the Mitasaraure. Jen ADC as a whole way common poor the Kachikata town Kata development way, young town Kata Chikata is half by the Chikusore. Kushoksarai like ADC above Hina 80 lakhs each. Okay. 80 lakhs each was about 80 lakhs right. 80 lakhs Chipaji Mum Sasija. So we very early Saturday. Chipaji Kowen a cook secret. The Kakuta secret in a precise among Bamila.
Ili vote sang the clay coop ya chal la kwe ka pho khain da nhau de jong then at election now the khungarin the 13 villages ji rami sang de ji rami sang je na tyo ga jin jin ne ji li jing tyo jing li sa ko jin ne ji li atang aru athon na hangai re e wa hi adc the personal ba ji li the track umpin ngai ne khơ có tông cái lý thay na hang ra yêu area yêu khơ có tông cái lý in đi khơ có tông cái lý khơi gì khơ có tông nó campaign right ô cái sao chứ in này chế là mà thà đã implement mà sao này thà đã implement sao này mà thà đã mà sao này cứ thà cái là cái gì vậy cái nào không vậy cái sai hi thà với central government cái sai hi 12% GST đúng another agency charge 7.something%. Office maintenance 3%. Then another chigla the akle fee baji 1%. Government mang na kata kui gaji percent jab ni ada plus up sal marum ka bitong. Chiwi chili the kangtiti lekale fere. Yang ara infali khuyong wi dili li khuyong wi adu dali khuyong wi mi kipa phesai ni hongra. Dr. Yaron so na on pocket ni hong pai ning la. Ta chik ta thaji to le lagar chỉ có tôi người gì in agency mình hay bình chỉ cái tật của quý cô, đúng, chỉ cái tật quý cái trong thành như vậy agency bao gì 5 kilometers with the nên là cái IVR nó cái sao lô cái gì, rồi gì là chốt là cái cái gì giống, chỉ là cái tật hoàn nhẹ thôi, 33% là cái tật đó, sinh là cái gì thằng, apong chỉ hin gì cái gì sao đó, chỉ cái tật tâm đi vào rồi agency bao gì không muốn ta en agency wise la to the ot mang sami la gro suk sak pai la mani la kan jong en ching tha je no ot ka sali ma tha da ma sa so ko kle ma re ka ji iwa to the adc member ba ji na mismanagement la kan sa khai ni ji ba ji ta tra kham khi ngai okay originally na ot sami khai 13 villages usually complain với rasa rồi vậy đấy, nếu có sao cái gì, cơ nên là nhiều la cái nào, hiện tại mình thay lại sai cái gì, mới lấy đi. Đó thay lại cái sao cái gì, lấy với cái áo cái gì mà. Okay. Thay lại. Okay. Phải rồi. Yes, queer thought nên là, thằng gì, mention sang ngay supplementary lấy lá. Ot mất sao mà này, mất chim có, sai, thằng mui sao cái thay về lung chili to the best level they have given. Athum na sai re jine ka sa gai jili in chang yang na ga jili ke tyo ma tham da sa sha bre jin i wi tu je ji ba je clarify sam yaw ke ot sai implement sai ka athum na sa gai jili ke tyo ga ma tham da sa sha bre ki jine fund mi ga da ot sa shok tak le percentage ka ga dong jin thi ki ba shin 3% ga cái gì vậy là sales cái tậtเลย GST cái tậtเลย 12%, acha kum 12% sa sa ara 11 ta lue re, percentage cái tật là cái somewhere around 35 to 33 to 35% cái tật đấy, chỉ là thế. In spite of that percentage deduction, chỉ lấy sai chỉ là sa thuế sa là ground li ta được le amha je cái tiêu ga ship je cái tiêu không thà sung ship rồi cái này. Chỉ mà này, masala mình muốn chỉnh coi chứ, con giả được coi chứ. Ai na anh cái hàng gì là implementation 100% satisfaction mà cái gì chứ, yang nên là. Cái này anh thằng cái gì đào tâm na, ADC marka sangai le cái lúc sao vậy là cái gì? ADC marka hi office hili hết sang salo ông xong rồi. Thật là cái này thằng cái chỉ thống sao cái mình sai office cái vào đó nó quay chairman ngang được cái đó đúng nó quay chairman han la này khi này thằng cái member in khi cái gì cái uy lệ cái gì cái sang cái gì cái này suppose thật đó promosa the Okru district li or the he department ping li cái gì cái thằng ot cái hầm mình là yang pisa cái vai hotel cái jeli the fund now sikiana lupa team phanga team thok cái thằng cũng team sa da phanga cái thằng cũng je in even of snow cái chỗ hipa changli ali ak mi lo da you le head na biji chibaji atham na accept sak mi na wai kherwa khai na wai kherwai ni in khisa u gida so mi me in
이거 상품이 좀 해봐 임들 하지 제나 히 뻥시업이 따라 건물을 이번에 그다 클레이다다 그태우대요 지금 타지 그 서커 클레이 생각해요 나 이tum 지 아더 더웠던 나강지 이나 아리다 더웠던 게 개민네 그 야리 그 중문에 힙합당이 그 중문에 집하니 달라죠 아tum에 에디신다 오피스 거 동래 아tum에 리스펙 사를 진다 리스펙 무사 두가 넘어를 그 다보자 검사다 오피스 그리 이바로죠 마 어서는 그 나는 왜 바샤면 라면 착해 룰레 따너래 좀 일이 기사오로 지글리니다 얘는 지금 타버래 뭐 ADC 셋사가네 생각하나 ADC리 미크란지 미지 셋사가네 셋 그사지 질릴라운데 ADC 아그나 발가 힐라 뽕지 바지 지가 장소 물레라 지야를 탈라이나 오케이 전성 하이슬라 are we with ADC we fund we matang hiliba yes itum chagum ti wala male mane fund hiva it's in a public domain yaru ne thaini chena implementation sai masamne o chi thaida itum debate sa wala male mane kal leida khale shoida khale mama pe de khale ka da ba pe usi ka ji bajle focus sa ngai mathai mi la leida khale hi ka da thai ming so usi yeah ADC hi mapang sang la leida khale hi ka da pang sang so usi thui ga je thue ai thunang phinu chok ka chubla la hanung lu gi jimning 49 years after 1972 when 49 years until recently aja Malaysian chairman umphung laga irrespective of party politics ka tommi laga hill area committee na sa shok tak le odhi after 49 years sa ka shok ho 49 years mi na phainai ai salala itum na kasai ka khang ga pang gi he itum mi choice tha thui ga lave itum na ka pang khui ga ta da yo mi na phainai shan de le ji thei thei la ga la ki la mong wol ga je ji ba je ne ma mya ngai ji na yana az we leadership itum na ka pang ka kha ye MLS ping na ka phung we MLS ping na rar mi de le he amale show we chairmanship le sam mi de le he itum ka tong ji ji laga higda HC na dopsa khai bill he itum khisha baung chi jiba itum nang zektak le aru we ali pay mo pay mene implementation le khawat le gi ji le mashok ki gi ne nan ta baina ta cham tar men le sa gi ji kha higda bill hi mission mi sam da ek hi policy hi mission khami wange na itum ya je he da mun lo pe na le da le situation da da ADC jaga kadon question sak ngai we attitude le dak le hi bi bang na de ba hang re chi bang na bill hi aru le dak le HC na do le bill hi ek on mi khawai ka gdom he itum ko tong bazang la itum ko tong we responsibility ni ji ba ji ba hang chi kun ngai okay fire ni share are we discussion ni lumai moman de le phai shok moman de le are we la itum na matai mai phai ba man rai ji ka chan sik sang ne are we queer wartam na athong first ka hangjili queer bauthing na queer somi miern la machan sang mi laga kharjani shok dale arwi queer thothing am la kyo mention sa la itum ADC as elected representative saw with the yaru mandate mi laga khiash lagaina kapanga saw with the ali wa khiash line treat sang ye ka thang khang tha da office li khawaji tran la khiash lag treat sa da klei tha da la theidale dang bagli office li khawaji tan kharjan lam tha da masa khani hi are elected head ka tha chila ki ka kan khana mak le thar le thai le what the no opinion li la te ka tha da strengthen sa laga atang na hang gai bi ngai na iwa are no as an intending candidate no observation ne are queer pauting ngai na queer so mi mera as an experienced ADC a new and hang shok da le ne hi ka da dang sung hui laga na ni khani tin thung opinion hi ngurum ser ka tha ga chat ba ka pham rau jin na tyo share sang mi jo athang we na 14 and 15 finance we fund allocation jila mention sa ta ga thang queer so mi mera na reply sang mi no jile tyo ka hang ni jo okay ni share arui rekap da ina ji mahang rang ga issue speaker ga li answer reply mi hai ban ba awi issue minor irrigation maram la tang in li answer sai ji maram li ba ki iwi ga thaili ka la in ka sali ba hi CM wi ko tai ni ram ning ko just local MLA wi
I will recommend we are lira tau gada if a jena itum we limara ta ne ji hangai marama itum we local MLA bana itum ADC being li concern le ni sa si ji ba he itum ADC being ni mera ne ji ne you point ba ji he thai ji ba ji mo ni lang ji misunderstanding ma dai si itum li concern mo le to the tada thum da si jing pa pa le ga si jing thwe ga yang atum issue 오자 소미는 한데 할나오다 케어 위자지 진다지 상상간네 이도 뭐야 덤리버 예 저는 그간에 리 어떤 이슈 호스는 한 기미다 이슈 판위 마람리 마이 아던 이슈 오자 소미는 한니 그 이사바가 자 판위 마람리 망생아이지니 additional gravity 3 crore 26 like 5000 plus ni isu fan gravity 22 plus rather ji ana thang 22 ni da hangarang ji fan maram ji 22 and some additional hangana I fan ji maram ni I ma hang bre okay ko issue husband na hang han ko ka na ga yang issue EDC ping hui ta lagi ji da khle hili ka teo ka issue ups and downs ka leo ga da masa ga bai le phum hiก็อินะอัตังอิชีโอจาสมินังหังแต่อินะหังแต่ไม่ปนบานก็ต้องก็อีถุมีซาไปจริงนี่ก็อินะจิลีปนนักจังละก็หังดิอีถุยังนูร์ก็ไปลินนูร์ไม่ชิดก็ไปลินไม่ชิดเด้อก็จิบาจีอัปมอัตมก็ว่าลักนี่อีถุซาสิจิบะอีถุลี for example ฟันจิลีมีใครจิเว้นอีถุไม่ได้ต้องโปคุยไปละจี question ราไปจิละนี่มั้ย for exampleอีถุงรี power exercise ที่ซาลูดมีใครจีเว้นอีถุงกติมันว่าไปดิมละจิลิ big question จิลิ question ขาเลยเลยก็จะอีอาจารย์อันนี้มันนี่เลยกติราศีจมทำให้ยืนว่าอันนี้ he best performance ADC บิงวิงใจเลยมาทำให้ที่กติอันนี้ลักจะอีน่ะยาวรีมังลีไม่ใช่ลักอีแบบหางไงอันนี้ best performer ลักจะอาจารย์ตอนนี้มาราสาธิตอยู่กติก็ discussion นี่ลุมเหล่าไปยิ่งได้ฮิลีมันนี่เราต้องเดี๋ยวมาหางดิอะไรก็อินหางดังลีบาจลี right flow อินหางดังลีบาจลีอีถุงนี้ exercise สักใบจริงๆเมื่อเราอินฟาลีบมาอุดอินหางไม่พันอินฟาลีอีชี ADC บิงนะเอาถุงนี้โนมินีให้สักอย่างมาทีทรีก็จลีจะตั้งเลยที่ sir อีชี sir ทบทิ้งละเท่เดลี ADC บิงไว้น่ะ office 里จะตั้งเลยที่ปักษาทำทิ้งที่ซาไปก็ซาไปมาซาไปลงจริง first เนื้อวาลุก็แล้วนั่นน่ะที่บ้านที่ช่องฟิตดำมีร้านไหนดิ office 里ก็ตัดนั่นน่ะคนที่ทบทิ้งที่ชุดมีเลยก็จะไปสร้างสักไงนั่นน่ะวงจีจุดให้จะร้านนู่นน้องมินิบันจะไปขึ้นก็นั่นจะชนหนูจริงมั้ยมันเองก็เลย issue ฟัน allocate ทางที่ใครจะเว้นน่ะ additional คุยงรู้จริงอาจจะอีทุ่ม contract เลยเลย issue ADC ไปแล้วมันตะไลใส่มาตะไลใส่อันนั้นมาจากหางไอ้แต่ยังโอ้มันทลายใส่ก็ยาริง satisfy มันซ้ำนี่สิมันนี่มันทลายใส่อีว่าจะยังก็ฟันจิเวนเนอ additional มันคุยกันทุลาอีโน่อาจจะอันนั้นอีสักตัวนี้หางแต่นั้นจิเวน additional มันคุยกันไปทุลาอีโน่อีว่าจะบ้าจีอินนั้นที่ก็เที่ยว responsible สบายละโอเคอารีก็สมัยนั้นมันสาระก็อินอ่ะ clarification อีชีนี่ชีมันทีมแต่ละนี่มันดูได้เลยถ้าได้เลยสิhang shop dak le tong he it's nothing personal ring la itum he ya reply by understanding like a general sala kan opinion share is han personal sala mo king rock say kala itum na discuss adak le he itum ya ru ashang go pha pha bang no we thang met ji jin ka share sa shop dak le ni je understanding and sang rock say je hang ai yes ko so mi mer na no ya tom khoi mi ari tawodam na hangra dak le ji tawodam he awini ngai na hang dak le ni 그냥 그래 리아로는 뭐 뒤에 그러지 않아라 강도 있어. 리아로는 식도 그래요. 히 타파이래. 저 그지 식도 그러지 다워도 메히리라 항속도 파나이래. 히 야로이 confuse 사이. 히바히 더더 인 clarification 그때 놓으면 그ngay 봐. 야로이죠. ADC once 나 ADC election 정거 더 정할 나 election 가이드 ADC 히 तदा आरा स्विमिंग पूल बुंग दे योंसम मफा गस बासी मिनिम ने एडीसी ही ओ टेकिंग ले वंस न का खाइ जिब जिली सिगल साल न पम रखो जि ओ टेकिंग यस त चंग गाइंदा देयरफॉर जिली एजिटेट चंग सागी जि देयर इज नो वे का खलम ले यम इ मयाय द सोइसा गस चंग चंग गाइंदा जि एजिटेशन जि जिली एजिटेट चंग सा द मे कते ते नो द इतम ना अत बिना हमेर मेमोरेंडम वी हैव बीन सबमिटेड several memorandums regarding so many this thing jipaja the mi sanghai re
jili agitate wa tada sala la government because in the congress itu memang le congress example lah hangge congress hi oja sangam na chairman ka sai laga asib AGC act hi amendment ma chulila AGC act review sami phung ra hi de congress na ADC ko tong congress ni Manipur government la congress ni 2010 atong wi la ji mamang pa wi okay ena uda samam na Manipur tada chief minister li CM li khang te minister pingli hang laga mong na je na ara dili ka laga chandan mandar li dharna ka pam jidla ADC act review sami phung da ko wa tada CM ni bobina mo sangam nang po thar mo ho da tunim ame hi li ko ka da ame jon de okay this is the difficulties of this ADC then it na chi po ngai tra le sal chi po ko pai le or le mani ni ji then it na them na po sai da kang ma ni sa tra ka khni li adada ji ne ji then yar ni hili itum ne ADC chang sala atum ki gam samne agite lam samne aglam samne ji itum ma sa ngai nim sangai jam chen itum na ADC alung lipom laga marang ni action ga tha hili ho laga hipa hina thum ka sala jo all tribal union ga tha le jang hipa hina thum lam dimang ka sala jo ji itum na tharak sang ka le tik ta tai sang sa ga ji lasting ma sala tu sustain ma sala mu da ida da atom ji rap to kai okay ning share hang sang ngai la ru le kai hita ngai are you issue are we question by le atam tyo kha zangai re kim tham 1 minute each okay iba hita da ngai sa gai thi gai je atum atam le they have done the best they could at that point of time yes under that circumstances okay later khale circumstances we alung chili thi gai ADCP na sa gai katong je they have done their best in that circumstances and we accept mayai yaru lam mayai ka idum na ari khni thot pina phaning de le heba ari sangi de le de le pina phaning de le heba we can do better matha mai da sabai khiwang nam tha mai da sabai athum na step out phi mi sa ke de thum matha mai da sabai ji athum ni le khet mani mo ko ara hi le misunderstanding mani pa mo ko thui ga ya ADC bi le khet mani mane they have done their best under that circumstances at that point of time je mayare accept sare critic ka samani mane ka athum na sa gai jili itum na chang phron khui laga we can do better matham ida sa pai ji attitude pai fit ka ai next election kra pa hili ka binjen ji attitude khu phumi ro no je hang nai ara jili na khangrum sanghai ba athang isi ba sa bi na hangai da yêu tu hi ayar win ung jang e ba ji ma han sang maram ba ila candidate da nei ila tong hui ga nya ni ma ji ma hang sang ko a thang da ina na answer mi da le ba na ili counter sa da le ba ji ini wi ji teo go song fu ji te hai ni ina ba ADC ji we na itum lu har lo bi ba ji ni for example PWD itum department ma ni ko ina hang da le point ba na development wi maram li issue fund ji ba ji ma ma ning la development we maram issue itu out of issue jurisdiction jiwe na makan da gala itu otsa pai da abi issue sort of na hang da ini pon ja khadu ji da matha mai da sa pai ke jin ba yes ba ji hang mani ni thom ji misunderstanding da pai are you issue discussion to point li former ADC members they have done their best they could in their capacity given that circumstances kai thum khuni thot pin chili mathamai pai da sami pai sa pai gi chiwe understanding angling chiwen mi jong sa ri ba je ka tha aram a thong ku so mi mir na mention sa at some ka tha ji ra ta ja na ina hi question by throw sa nga kle is she we ADC with tenure here at akum kup khai nei and then 6 months ka sai sung mi fe ka chu chili election sa ka vai hi at sum nang rer da Manipur government la samira hi wi mamang ni mang jilga delay sa ngai sa ka aram sa khi ka paung sa ture state legislative assembly ban reo lo pa ek ji understanding and le ara 2022 ngai la le o bi da election sa la ra ADC ba dissolve sai re ADC malay la pom da le caretaker chairman and le da le tha le thai le
ka ajon thang jam ile ADC with teachers recruitment da rashog lui notification aga so election masala dissolve sai laga ADC ma lai la pom dak le la kai da ADC with activity khu ka dak le hi ku reporting na no we opinion hi ka da practice ha dak le itumi ka tha sa zhe da le o hi tum ka tham shung gui bai election hi ka da ka transa ka cha ra ka no opinion ka share sa mi lo jo okay ning share election hi sarang kai ni itumui election sara ga jena tumna problems ayu ngate the khaksang laga MLA we election with me council election rata bai khabai apong aning chung lam suk te le okay kala chi la ungsung la bai chi ungsung hau da itum go tong ungsung yi mi chi mane itum condemn sai kala ma sa kharan government na sa khai itum we term extension hi 1 year extended per time okay jay na chi at the stretchly 1 year muhim ne 6 months extends har juwithili maram na cha phlungai ka ba another 6 months extends abai the first 6 months extends sa khai uthili second ba hi extend masal we si ke jiba hi at samna government ni kasire phaye chi namaram sa da at samna extend masal we se election sa se chi namaram sa da extend masal we manager li thumi ai chi we athishu the government da extension ba hi mara ro election sa se gi jim chi mi shong hai ka chi lamaning ni extension lam samne election lam samne ara chili athumne khi hok thang hui gla ji ga khregum congress wi adamle district katharmati shodak le ba hi ba hi la election sa da sa katharmati hi la jangrei jang ka katharmati ji sangbai kam sangbai ma hlug ji hi athumna hi ba total controversy di le exatum de jang district mudi hi side of liver controversial district UNC na hiu shong ma miyam ni or akhbak shong na kugi inpi na ji shong ba ji miyai janjamli or government na ji shong miyai ji khamya o sau ji ka agency na ma miya bai ni hiu bangla ji ka district mati gi sho ji HSC we approval ma zam ni agency li reflect la ma sam refer la ma sam ashi we approval la ma zam ta district mati gi sho ba ji la rules li ngoi de de right yang chi dai ra ga even HSC namam ya ga ba ya ground ni le de rin da chi ga tha a ji zi mi sho hi ma tha kui ba gi ji ba ji la sa ba ga ji tha ji tha ji na maram sa kui le ga tribals ping we ADC hi ma le de tha jin pha mai ji yo a thum ba assembly ak le re state ak le re le ga I thum we ADC le de le HSC hi na a state within a state he HSC hili atum power ji exercise some sang sa lain ADC wa HSC wa azingli function ga sani China ADC we on behalf li HSC na ga phaji sabi shongi ji ba ji ara election hi sabai ra gam sabai ma hi state government na thaiwa I thum na mati naw hi bong sang ka hin la ma mya ma hin object sa ra chin object sa ra ji the objection ling rok laga hi ke teu na kha ta da itum mai itum ta da conflict of interest yaurla jang athum interest ani itum interest ki interest ke political interest ne hi ba advantage bang ne chi ga tha ji khoi sang hai laga ka tha da hi delay sa bai kla hi delay sa man ga jai na MLA election ba hi kang sa dong her sang si Lagaban the MLA election ko bhai laga ADC election sarak jitla MLA election ko bhreu the ADC election hila athang district medina maram sani ka omning ka pil gthar aruhan ishina ithum bang sa milo da agency than laga sadak leba ji arim singa bai rang da china maram sarang nang nikla laga
singum phanga ka thragam ku khlu bani khlu ji wi auril itum sai goren na shan ma ka certainty ma khli a chak ma ka thaya phipum le hai de khli okay chi athum tam bak de khli bing wi interest a khong li itum hi ke ma kha da mama chai ni de de chin point ak point ga khne na itum le ga chang li itum le de khli atam li recruitment ba hi ba le ran how the sao se ji hi itum tun chun hi itum tik cha don nu hui la ga sui ga khui ni kala po ga khui ni hot na ga khui ni chi le recruitment hi lastly mi ya mi hi ka ban men na sara na sao lu to shok ning de hi le sing ga zek thai la ga hi la ma tik cha da hot na ga khui ni hi hot khana le atam tra sang la ga ra hot na khui la ga sa bai hau re ga ji itum atam di ma sa bai thuri me COVID-19 na maram sa da shi khu daw chi ba itum state li la ai maring pham ne ma ji mane khamaring pham ne da hang bai itum na chi tha sa mi hau lu da ma hang lu la sa mi ran hau da sa bai ga ni itum na mra bo ma sa phung gi ji bo ma sa ma ji la ga lastly sa sik ya dum ne thum ni shi khu atam ji athum na lam ni thum nam ni situation ji pandemic hi raw da hi ba jo pha khaya dum ni sa se gi ni okay aju pha khaya dum ni sa se ji la hi pha khaya dum ni ma ji mre de pha khaya dum hi ithum pandemic hi ma le bi ni ji ba ji li ka ham ni pandemic hi clear sai sa la pha khaya dum ni ke ba ina elected representative ma le la ga right no pandemic le la elected representative le ka sa se wa maram la pha khoi se wa apong la pha khoi se wa ka itum ma khle ji thei tha thai na ka la chi interest wa long li sa nai ri ri wai na ka ban na nei tha da mi ya mi da khle ji ba hi ba hi le da khle adc itum li atum na tha da sink nau ba ma ning ne ka tribals itum li mai de ne ya kai nang reu bai or government ni ha nang reu bai ka ji majority of interest di itum ni ada yang ma khai la ga chi ka thawa acha ma ramai ni itum so bum ra ji itum hi ma mi ya ma ni recruitment hi ba pandemic le la elected representative le ka ba khui from re ki dai sa di election ra da hi election ma sam re la jo ka ji ka tha na ga zan ma tam ni sa gi shin nextly ikare ibakam rak ji in mahangre mane ka bing jin sa no ji thu me mushun ne yang ka bing jin sa gi jin yang ka ji maning la I thu mak la dam ni papat sa khoi rak ji athum moi politics ji acha la khurji thai yang achu la hi tha de akham la thum ching sa bam bam re te hi ga thai ne I thum hi mo so bam chi de I thum condemn sa okay ning share ko about thing na no opinion chala ga sheng la ga share sa meri tu nam thei sa la jong ga hang mi de le hi important sala ke issue da da thei le chen ni na shing tu ni ram out go right da chen na queer so me mir na nên là he same question he no we opinion no we take election it will delay sa da like la teachers recruitment elected representative ma le la teachers recruitment sa ki da le da le he maram ni no we take with your question sa mi itu menjadi betina recruitment sagi jibahi ada udah bautin na third here jili ada third kamai ba ada malilim re ke ADC we history hi for the last 20 years ADC malil le rai jong ADC ma khla tam li recruitment ka sade ka sa ba jong Saramman laga ADC we staff ne ke mene atum school teachers ne headmaster ne principal ne ji pinji the recruitment samman la khara ne ba for the last 20 years je ne ADC rale pho rale laga achu issue tram ne khara ne itam na oja bot ne third line hang me jili ne machan sang ha kana caretaker hai ga election ra ro ji ji khudam hi conventional ne rules lim act lim but when there is caretaker in a government definitely it shows that election is coming soon election here from rules
the caretaker high like election rather jitli election mara like recruitment sa ko ko na ga ji hiba acha we caretaker mara sa sija khare we ADC we president da atum we chakhna ji ji da sa ne da khire ko caretaker high like election rather jikni like jikni itham lik ka pi da sa khun na da chang sa hi conventional chakhna la ka tong ga vai le cha khai ni te ni isi ga phun na hi tragam ten mil ga itham na pangai na kham ja tam thandi so me mer ne ADC sangai da san da ga jiwi ka phing la lefi ka phung na hi no atham oja poti na thar mere e ka phung rak jimnim ne in san da leba ADC election san lo jam ne jam ADC election jili e ka la pai khangte ka la pai ka tung khangte la ra jam jiwa ngai na jiwi general interest na idum na mutu de election ne jam je ne hi chang hi wa manipur government ni tharla ga na hangre manipur government ni mam sung lak sure iwa ka phunawli ka chipat ka ji hi tharla ka ni hi ki ste ni ba hi ya mai okay ning share ko so be vierna no we ka phuning share sami khai wang as an intending candidate election sang sangai nai re intending candidate kini ba election is sangai nai re ka saura chilaga delay salue je re ta ari chiling musun laga teachers recruitment la elected representative ma leila sada kle hi opinion hila ko thot thingam sing line no we la share sami ari mangawi speaker kanina tale me khai meri hi maram le daga hill area committee na la hi recruitment hi momushum mane ga ji we yes letter agala athum resolution agala khwere je hi masapai plumra ga ji hill area committee aru leader le hill area committee na chondang athum government le the resolution ji mi ga ni jiwang na hill area committee we knowledge malela recruitment sare gi laga elected members being we voting route caretaker mangna laga some appointee ada athum na posting hilli chili the decide sak mi pina elected members being we role in the it is unconstitutional je ne hipa hiba musang yi mane kasala musang sak ngai mane kle hi sare je ga itum ko phuna ko kasala ga ngara phungra hipa hi mung thang sak pai mane je you hil dam jan sang ga yes pai ning share ko reward them nanala no opinion same topic same issue issue election we as a delay election sa de le hi you thei ko khili ba mi man de ga phen de la hi am sang sang ni na you position ka li chat li ji ba le thei sang ai ki wang le ga it is election hi ma le sang ai lo pam de le ji ka ba issue na extend sa mi ga vai da issue memorandum mi sang na lo ga chat de le issue it is election May 29 2020 li ko bai extend sa bai ka ma sa ga bai le ka ga ji man da je lu you thei li ba issue ADC election hi extend sa khai hi reasonable sa lak ma ji mani jiwang na mili le pension ki jilam sang sangai mi ko ithumi le khawat wa leiwo hili manipur government na mang ni le ma pen pai ma do jili ithum na lobby sang na le extend za wai the side le la ari ba ashimang li ke pen ni le ili ba jam sang sangai ithumi khawat le ka tyo ko ithum kam chup ta gar sai ji bong ni bang de na thumang ni le ma pen na si mai khyon la sin le yon ka da de ithumi ADC election sa ra nai lam sa le le de le ji ka ji we simple no black and white thing like one caretaker chi khui chi caretaker mo khui kha ba chim ba le kha ba election sa bai na issue german bond ji ba khui lui shi ji de so I thung we mistake a kha la hi li chang ji da la so na athuma ni lai da mu hi khyo ga pen bai mo I thung la khyon kha chang ngai no asina advantage khui re da bam sa dam li isina ban na sha nai je na athum na advantage khui ji ara ga khani point ba na I na hang hai a issue recruitment we maram li recruitment we maram ji la totally yon hi totally yon hi ka 2007 atamli issue administrative convenience we fang in a kai recruitment how with la hang thli chu mamang la sa sa la pai ko I thum ga thim 2007 we ka thim ni ka lo hili issue chi big issue akhal le dak le pan wa tom dang jang issue CSO tang ko CSO ping la issue employment exchange we atio ka documents la kha sa sam khai le I thum na lar sa ki chi ba hi tai la ni hili yang sangai Kajiban Adonang issue September 24 li issue caretaker van transfer and posting we order shortly chili maintain of Muslim kya ka sang ka pai maning de chi ka thran ra sang
atum recruitment ka sali jiwa atam li kibana administration kibalong administration singsa kibana RR number mi shoksa he itum check kasata garsa wo kato do balanang la khni jang da ledi L baladivi O baladivi out of in a list khayang la me ngai me out of 33 le around 20 so he ayo mi da general mi da he ka da ra jang go issue with article 350A likhayang le kala article 19, 29, 30, A1, 2 likhayang li ba yang ra issue local dialect itum mother tongue moti ke thei ping li ma chang pai ra ji ma chang mai ra ji ba ma le mo ko ka preference athuni mi shon ra ge jin da mani ba itum mi bi ma ka chang da mani de ka itum hi ma chang ra tu ji je ji wa tam li khu ban ma chang ra tu ki problem le ki itum ta lang kheng ra sai issue recruitment sa chi ba totally ma myam nei tu sa pai ni ji le de le administrative convenience we bang en sar ji sa la ta ko khwan ADC election ma sa tu itum question sa pai ji la ka jili ma tek a ra jang de le ban no community ke te itum mother language mother tongue ma ka them bin ra jang de hi itum atam ge ji de hi alert ke sa ta kar sa itum report a thiro de 270 hi mang de le de ADC we o pang yang ha ji ji ju atam li khi sa sa le itum现在阿祖为了一同么来了 election 操作事情吧，这个他就大个好没都说不了意思了，就话等你一些为 ADC election 1982年当然了2010的 election 那啥里呢是的，明白吗？就为 election 今嘛人个2007的 recruit 个啥的270 boss 嘛爱里是的，一些去，这那阿祖了去了把说白。一同么来了 election 啥啥事情嘛，真的一同不当去 alert 个啥大个噻。OK，因那个我这个阿维基，我等么去，亚瑞呢推给个去，讲亚瑞呢推给个去，亚瑞呢讲去啥得个嘞，就是到我等么去克克拉说个，对吧？到我等呢行拉得个嘞，就亚瑞个东个就是么做个个嘞，这呢因为迄个掉的那么太白了个了。Yes. Term lo. Term. Yes. Misunderstanding clear sa vai thum discuss sa da kleina che chui main objective ne arwe queer about thing na ni wa alungli jang sau wi da na new opinion kala ya republic ni yang khra wan da tai sa re hi thum hi ko sun wi se understanding ali le se ji wang ne discuss sa de na arwe ta la ga na da an hang da le na response sa ngai le ka ba sami bai re okay atum khang te ti ji da me ai jo in the tower termly he kick the something ho defend something lag ne ka isi tangkru ngaleli yarwin ng check the clay he arwi tower term hang the clay bu ki sa the election jin the sin extension of osangla dong bijine election ji ma ithum the election ji extension pai ka samilu ka jeba hamba bome के इलेक्शन एक्सटेंड का सामने का साजी गवर्नमेंट प्योरली स्टेट गवर्नमेंट ने पांगी क्लेम है एक्सटेंड का साइज हालो स्टेट गवर्नमेंट ने करनी नहीं एंड एक्ट वे अतिशुद्ध इलेक्शन इकली का पेंडेमिक अदू डाले का इवन 1 year एंड तंग एक्सटेंड साग पाए 6 months तक कनीसी का इसी ने एक्सटेंड साग मुझे 6 months साग मिले तो 6 months एक्सटेंड साग में है द इलेक्शन कंडक्ट मसा पाई थुए कि जिले लाग ने रूल ना जाऊं then he bahi yaru ka papta milo yaru ni yau ya na sin election extension na posang den chili election ma sa pail tha khain da ji ek bum le le ga ma election je government na ya da extension sa chi su san khain da even after extension of 6 months expiry of government still election can be conducted in time jang je ne isi ki ge hilaria committee na da he khini si resolution ta khain thagla gai ne election hi thagla gai ne election hi on time ne sami haulo buji khini si dem sang ne but hili kayon we hi ne da itam ma so ngai me jong kadal election ma sami ngai bale thagla gai ne why gi ji third cha gai hi ne gi ji itam ni gai ne ma them however itam daw do le la jong ka ji tha daw chi hi ta public forum ni da ham ta ngro ta ji ba Okay, ning share. Array, queer water na kahang Juliaka 6 months extend sami vai lobby was high.
how is li how true is that array that na shi we tenure atam chili into the lobby sa ku la 6 months extend sa khang za ka government na sa khmi ka or in what term into extend sa ku ki close ba jin ti oh my god public confusion ni clear sa ba jin ti oh my god itum members pin chang sir laga lobby sa ga sam le lam however chairman ni itum le da itum extend ka sa khwai sapai ke 6 months extend sa khwai ji atum chairman forum da le chairman forum na da cm ni da te hang hai ko ke ji ba ja itum le verbal na hang ki ga ji lari ga ne pi hi ta ji itum la se le okay any specific agenda le la ta extend sa khwai ji ka acha kum we pandemic kharajin na ka extension ka khui acha kum ji 지바지 오자 보팅의 대사가 한감미로 그 이외 그 분위기와 이외 대클리바 에젠다를 기글럼래 오케이 이듬 옷 사훈 하이는 그 마사고 블레 해다 마사 빨리 좀 해다 봐 보내 그지 넘래네 그래 이시 히 extension 하우스리 큰 세글럼래네 그 just german extend government extension 미르 그지 집에 government 봉득리 비자 지외다 진행 장성 진다 차이는 좀 naturally they would like it anything no the German forum na jisar le gei tum tadam ni ai bai kisi ma kana okay ning share ko ro baut ngan jilin jan sang hai le la every order of extension ji tum na apas rai re kinamaram sa de extend sa log ba je jadam li itumai pandemic ki mararang sai ka itumai expiry ai na the next election baji itumwe rainy season jaina ada June July di rainy season hidi election ga saba hiba even itumwe campaign we movement di security point of view dila psychorin jubal ga hi cha kha feasible samne okay jaina thada rainy season ba hidi maning la phak me atamli election sa se gi we order shok de extension ji chi maram sa ga shok yes kala uja so mi mian thar cha ra na itum ki pa ka hi we maram li extension among resolution adopt sa la gang mo se ngar se di tum approach mo sa ya ka ari chairman ki ka coordination committee kala he would consent authority chief minister atuma alongli ada chi approach sang rok le chuna ga bai chin maram salaga order ga shokli ba renegotiation ba jini chi li point salaga extend sa gain okay okay ning share adang mention la ka sai re arui wi itum achkum bill introduce ka sa the Manipur Hill Areas Autonomous District Councils Bill 2021 hi kuira somi merna ni na nani wa changai saugi da bill by ka therbai introduce a hi by act on now si jiwa how beneficial act hu mangai na hu train itum kya ka thama empower sali pangsha pi la kai thum ka da sa sa ba mai pai ra na new opinion ne chi tyo mai ri share sang jo hi tyo mai khamaning mre ka chung ka ke thum bang beneficial sare itum bang chung ka gan na re amendment hi athang khang da da moron ai na principal act of 1971 he khuizang khujok sa laga mathak mai ngurum sang mandara da clean ari new bill he introduce sa laga an excise harla principal act jiba enforce safari chi thi khain ni right chili mathak mai empowerment devolution ji chiwe aphang ji di chong mai da athe tha da matheng saklen na ka laga chatak ni chi thau da ari athum na sem da kle powers and functions yang chi di sang da kle dai la kai na power devolve sa da kle I think 33 ni athum na chi di insert sa mi kai head spin ji yang china ari jancham itum finance wimaram di chongmai da chi di empower sa da when it comes to education class 10 and dang da chi mi de le mai act of 2000 which liba itumli higher secondary nang da mi de ka thara la psychology chin advantage fa maning ni dang
our latest bill by annex house in terms of it my financial empowerment and even budgetary naturally hiba itum bangate hang khaya akhare budget lang de sami re kala itum ADC hi autonomy chung khadem leide social justice le me khare development matha me khare chawda our bill by itum sagorena gajaja we level li hi itum political advocacy hi kasai na tambak na bing jam sang au gim ni itum right si itum ni chung me da mi khawai gi ni a thang khang da HSC li baby grieve order of 1972 li ana shop mi khai sai ko ri cheng se gi ba ari new bill shop ta khle hili matai mai khal da ari la the HSC HSC na bi bai fu ari la hi limit maning ne wa hi adam jili improvement ne ga bai bing do hi amendment ra la improvement ko ra gi jine chi tha da chi ga tha we se improvement khira da khle ajam aram jili aju bill hi a ne jin da ta hi ba hi ya ho se gi ba no aju ba ajon thoi 2008 ek nau tha da amingli om ya mer ko chi la ga itum li tha da order ma le lak la devolve sai la ga itum li devolution a jing le ot ma sang sak la theng ni ga hai tha ta mai mare aju hi ba status ngade da re ga ji ba chung me kha da thai ba la ga jan ze gi ni once actually and next up ngai ru kha ba tha da immediate order la le re function la ma tha mai re then negligence li thum li ma chi pa mai mare du ku ji aju advantage ni okay ning share mai sai na mai khai me hi thum kya advantages sa le ku ro som mer nan la jan sang hai le la hi bill hi okay aru we Hilera Committee na Autonomous District Council Act 2021-2022 da ada ka kusok da klei act we alungli khima mai changla jeli ithmi wang kana ga pa khi changla ji mai kha atam li atam ara baura ka simply ithma thegi jiba act ji kusok ai ne ithmi li makham yam ni le re ji dai ga act ji ma thad le ji ithmi wang kana le je ne hili ina tada kharchan ki kasina ka hangsang hawe aru act hili makana ga ji thai aka dala iramli tangkhur ngale hili mutui chat le fu ga ji mi la sang fu ne iram ma chai li jang tangkhur nong chai li je ni ji ba ji tada atham thei ka le le re 1972 li Manipur hi statehood mi ra ga cha atam than le Manipur was before that Manipur was a territorial state territory state ke jaba hi central government ka phumne fund ji central government ka khmine khangyer ji central government ka khangyer ne ka state on hai kra hilipom de khle I thum bing mang hi na administration ji ran sal da I thum meaning ka ne na ke ka the federal ka teu ka independence ka mai jam center na power ma tala pangla na ma sang ji ke state hi on ga jatam rali tangkhur na atam jini le ga sa kharna bunji thangmai la ga sai thala ga na oja si salong asi oja bo khusim long jam atam na than na ka khonjai na pak kim ji ga pak kai ji gla atam na than ga mauli le kharna jam it ma state hi ma khuimra it ma state li territory li hai maram state hi khoi ga tam pagli khle majority hi na it ma singi hore it ma ki kham sam mra then it ma state ma khuimra jawdi hi then pangla ge ne yed laga cha da yed laga represent ji ara president de basung de president de basung na president na khini ni li hokwe laga thai ka phungnau le atham ring khawai constitutionally enact akasa me or law aka jam act aka then isi tampak le khle no begin mai te de jos nei mai te na momya then president na momya ne je ka state la mommi pai ta ka na sin na Kapungnau li act aka mi se ji me ai sai ka article 371C ki ji ba ji ari ra sok de le ji ji mi se ji me ai ka national state mi rang jen me tin me ai majority na me ai the state ko de along with obtaining the state article je ba ji
Sangai ni Article 371C yang jen tada how po actually 1972 na po lo aju hi tangkhul na na tra ga hi area committee sarai itu ma jang ka itu ma atam blame samne atam nei tum ne sami khran ne sami hai aju wa tada by chance jini ga jang kala khangje jini kala khuni thot krai na itu me hi ta 2000 Autonomous District Council Bill 2021 dara kusong dikle itu memang advantage ka hak akhne itu mi pha naira to kuyi ne chang kadwa jena I wahi hili matha me de wahi to ki ga paning sang pai le khang tem mali tre kai hili in tampak no bing li la message mi ngai ba athang hoja po tim te mention sai re Manipur kai khawai ne ki ji hikri Manipur kai khawai le kla this act is within the state has to function within the state. Manipur kai khawai wajiri apong akhalam ne. Kali hi sam bangai na Manipur isum tampak no meti no pun cham haura gajila malen. Pon de hi sam bangai na Manipur state hi paisa marum sang dakle. Fund marum sang dakle. Once state li fund long sam ji tangkhul no mang si chingre ka phungnau no mang si chingre ma jimre. Ka phungnau li autonomous district council ju paisa ong de thingna lo sai la. Idum kali ba gida. Imphal ta lo sai re. Jam hostel jilile, school jilile, college jilile, everything is there. Then Imphal long tagi ke paisa na singla kai. Then he add hili iba tampak li clean up lit. Mate the evil salai no khide kleji. Je pa chung je sang samai. Okay. Fine. Ning share ku so mi mer no opinion share sang me ba. Ku thod ngam nan la hi maram di bill hi maram no opinion share sang hai le la. Bill hi Krishok tak le Hilaria committee we bill he etum kotom yi da thang hang ngai re kai khawa rules of procedure and conduct of business ladi gina mam myam ne masa pai ne da kai khanda committee le shai idum along le ka athum bingje rules of procedure and conduct of business mathalen the sa kha athum atam ni kyawai masa shok thu laga election propaganda ne the election ka khwai wang ne bisli khui shong ne da kai na mu de ta ko athum ya tam ni ko khui shok thu athum election ma ka ngai thu la ka khani ali ta ka chung khala critic lam sa ngai ge bill we against li chatak le bin jile ka mai tai na aje ya ga wor laga ngalong bu chup laga hi mami pai phum ra assembly le table ma sa pai phum ra da waw da le he maram le itum wang ka nara gaji atum taping itum na tedele na ting da lega or mathai mad sa da le ji baji wa mathai tre ka mi na wa itum wang ka nagi ji theu gi da mami pai mra table sa pai mra gaji le hi we alung hili HC na khui gra bill hi once table sa ya ka kisani gle laga assembly ji na mamya sa la bill ji assembly ne incorporate sai salala incorporate ka saji kha hill area committee ne khami bill ji kha khani ni je governor le submit sa gi kali ga reject sai kha hi bill hi reject sai re ga je bill ji as it is HC ne khami bill ji as it is submit sa gi kali ga governor le submit sa gi kali ga HC ne khami ji la accept sa tre governor na assembly na incorporate ka sajal HC ne accept sa thulu chigtha tamle khani ni jil le da governor le submit sa gi gi final say je governor na me gi ji chena table once saya ka assembly na outrightly totally katat khawai pangshap male ma da table ma sa bai mara gi ne athum me khamtai wa ji ne table sai ka process procedure je mashungau gi ji sau gi da by who go group Kigla agava logical conclusion agava untau gi ji thei wau gi da thum bill hi table mu sang sak ngai ji jiwang na ithum na thei gi ji agava mi ping na wa ithum wang ka na gi ji thei wai re kai thum ma thei wa gi da na teng re la pom da le ba he ye ba mu sang sak ngai mane jena bill hi wa ithum support sa se la next election le rather le he bill support mu sa ga iwa support mu sa se ji ne candidate pin je ka phungnau ping wang khamatha bill pusho kai laga hingtha bill he ek on khawai
hot kanali tum support sang ngai ne juga chingda candidate bin je tum support mak sang na phame je ba je wa ngai okay fire ning share ko the word tamdan la bill himaram ni tyo mai ka mention no opinion bill himaram li I thum wang sem kan ji li kibana zak shi da hang ro himam thala ga ya kan ni ko danger sa ma thi ji ba na ba issue ba issue na issue adon I thum power and function maram li bill himaram li mara rang ga san ge sai out of 17 26 24 25 mi ai da le la arui le thru mang function mathalai function sa da le ji ni ji li fai wa sa lo issue bill ji mai itum pa khoi ri plus itum jamberly itum discussion sa la bai senior advocate bing chang la khang san lang bai ko ji wa itum hi mai arui function ma sa la next khra ji wa mathalai function sang sa bai sa se I wa ji shong na hang ri ko ji ban wa thui hai wi ji la function sa ram de ji la ko bagi de mga song bagi de le pa chi wo chi thang sak lo hi ko so ko na advantage positive re de wi ma tha lo positive chong wi ka le sak ngai gi ba chi chi song na ka ma share fire bill hi wa itum ari discuss the consensus in a younger itum ko tong na support sad le ko honorable chairman ko leisio kai shingwe leadership our chairmanship when we able leadership we are zingli HAC na bill hi proposal ga ngar za dakle ajon jam president ni sam bhangai Amit Shah li la sam bhangai governor la sam bhangai HD Devi Gowda li la sam bhanga takchang ngar za dale ye chen itum ga phungnau bang pha ko ai nei bai itum ka tom ser sai ki hi itum ga tong na ma ya dale hi ring phai questions tum le main achu we topic ng han gi ji healing changai re ka sa lo bat fe our election hi sa ba sa lo ba it's a constitutional right ngai tu me election ga sa phlong re Then our next election hili kaliga election sa ka ko so me mir key party na ADC form some no opinion ukruli yes ukru actually itum discussion do ukruli higla contextualize ga sa ne no opinion kina some round do ai the maram hi wi wang ga ji hi tra ka mang sal ai mai just the party hi ba hi ji ba je itu NPF hero ne de pom de okay then mo ko I chance akalom thing right absolute majority or coalition or KNF it should be absolute majority NPF na okay go about thing la same opinion or do you have a different one is right ga jaji mi re okay NPF absolute majority yeah go thought thing opinion le absolute majority ge jiba jeva NPF ila NPF nei NPF na form wasare ka absolute majority 100% je makhui le pai okay instead the DCC liver party ke taping la kara sala pai ka ukrul liver ADC form ga sa he NPF na sam bam re okay coalition la malem re simple majority wa khoi phlong aur simple government form sa sheba NPF le aur ka party ke taili la musot mi se yo atum ri pha ko ena ta thum lu teo ba aka khni chungmai thui de ka thum mati se ga gal bai chungmai thui da out of the 24 all right okay ishi ka thum na khni na absolute majority NPF akana simple majority na NPF ko reward no way opinion li next ADC election li ukrul li kipashina form sama ki party hui maram li ba ya at thang hin hi ili ra jang lo chu mara atam hoi na yeng la ga resource person ding hi koi sa ga ni I a ga lo mu department mu chu da le ai ki ga lo prepare a ya ji na okay CEO pa na hang ra sa ju ju no to yo to issue ya ili ra po sai lo ji la ji kem thang ni ta tha sa le ari win no questions li answer mi ga ba na ba mai mathematically NPF na chung sal pai ka politically BJP na form sari jiwa thada phatare mathematically answer ba BJP na chung NPF na chung wei da ka sara ka politically ruling hi BJP na form sari you answer chi man ga tha mong da ro okay ta interject sa pai ra ai sa pai state government we aru position hili coalition government rala pai the kathem bina analyze adat le chit how the kaphung jang liba
especially Ukrul he political mikrak district akan the yaruin Ukrul movement he yaruin in san jin election dim Ukrul na gijibak sati tahun na gijibak sati gijibai ye jibagin na kapung chang liba the mathematically numbers and here tamne NPF na chumai re ka government form zava BJP na form sare kaji tuiba he hipa he bakte ko far fetched sai khibang na jika number ma le ka bai hu ko group lo khui ngai sa la yap khai ngai sa la NPF sang ne tio chot ki je okay asia kali ka tram ko lo khui da chot da je am lo ro kali ka jiksa situation ni rai ka je BJP ke them sar no NPF ke them sar no o INC le le NPP tha ra shograd le okay show hiva kuira watam best of the best being mangli invite saga discuss kasane so athang na khang the best performing ADCs no opinion lila khang da nikini razang da kline kuira thought thing am shing laila one of the best intending candidates in Delhi including you jena array discussion hili NPF ka thum BJP ka the la khin hela iju he as individuals with capacity na khran de la khyo se achu discussion lum la kai ne ni online ring hala inside ne shimati na any questions raised ka sai any doubts later to clarify la sami la yaru in map take sa mom chu bak sa jilan tum nam thalai mi za mi mangai re chung kharing phai ning she ne tumwi thangme thi changkat niaung me na tum ga da ni thon tum ya kho ka tang khuli chung ma shogro no na tumoi od manga odram tswa ki da kla yaru she ba sa ki ji sai ko ra athe kham theng sar no we run a so mir no ADC election la thak ta ulung li sa laga best candidates ping elect sa laga ache tum na discuss sa khai ping q1 ni tum hia ka cho chang da le ji ba ye itum hi sa shmi dai laga itum empower sa ku laga or mighai powers me him thala kai na itum function sa ku laga itum empower sa ku laga raising hak sang khwai ji ba je itum ka to hot na se yaru in la khamata ji le ka tom la grei ji ba no doubt kamata sak ngai mi mang itu mi kiba ga chak shima sangai samre en kamata sak shok mi phawang sa sei ji la hang sangai ye ji wi ring pa sa da ni shimati li aja give hamper long ran me de le give hamper si every surely masam phangar mane gala kham hai bin se ha sa la khara bin sam phang give hamper hi and aja we give hamper hi YRP the Tribal Agro Private Limited Ashina manufacturer gasa green tea Naga King Chili green tea kala akana itum indigenous salt yes itum apam ni shoka natural spring salt marang phung hauji kani hine hi tribal guna market sak hine kala tribal guna sponsor sakmini achi tribal gu hi ina shiwi maram lila ti omai kala hang mi ngai ashi important sai tribal gu is an e-commerce both online store and physical store near number 1 photo studio opposite Viola Nukru established by 3 young founders from Tangku tribe namely Mushungmi Zingkai, Dersan Kansu, Shinmi Rumtao. Their main aims and objective is to empower tribal through promotional of tribal lifestyle and products. Ashi website visit samilo kala ashi store la visit wasami laga ashi product la bakwimlo paperback hi wa jingran food sune and hit hada tribal gu bashina itumwi indigenous products bin kuila ita market sami ga yormi da klene then she mahai laga ina acha fun hiwa free ne fun malay salanga hiwa sponsors ha mi gen na ishi ko promoting panata pasa khim ro no se ni shin tili awu mi ge enjoy the green tea and how much thank you cha in pana ning share tumli election ngai man itum open some the discussion some man say it's a humble beginning itum feedback lam man laga itum ADC empower sa laga itum mi apami roi sang sang vai ji ke ji chao capacity and odong sing rok se ji hang sang awe kala viewers ping sai ko rali la ku chung kan ning shi phong shok de le a che lung sang la kai discussion hilin tum rang room kami wang itum na share sa ga hi le
ta points ka junga jang dale itum tam hui ga bai bing ya really appeal sa gai bing hang ji the gai bing itum la practically implement sa se itum na ADCs bing li expectation itum na mathai bang da sak sa ka junga la really clarify sa me le re itum na chi thai gu na shida ka itum na ka da itum elected representatives bing li empower sa se itum ka da itum cooperate sa la ga atum na sangai da kle ka da implement sa la ga itum wi bang benefit sam bang sak se ji itum ji tha lu chuk se dependent merna salaga itumwe awa ta da kapamila ADCs mi wang chot lage ari hang ta da funding chot line le da le itumna extra burden kami ta da le ka wa itum apam le reaction la chot lagre chena atomic capacity le da ji wa atisure itumna atumni also room se kala atumna sangai da ji le itum public la yarum la ka tha ga atumi pangshap chi shop me pairak la ji itumna chilam chuk se public way itum yari be khamatai on root ba chi ne ji hangai kala election sa ka wa hi le itum la muchuk mi se election mal sala ari athang elected representatives malayla recruitment sa dak lehila muila kan le ji athum share sa mi le chili thum tong le ya le da shit sangai jiwa ne election hila sang sak laga elected representatives le khai na athum le tum accountable sala khai representative lang sang sak se athum sa dak le psycho ro hi ithum ya repeat to voters min le reflect sang sak laga ithum wang ko ji ba ji ithum la athum le mu chu khwing sak se kala matala election kra atam chi tran la corruption activity corruptible activity li la mazang la ka itum ban ka thadang chon paira candidates bing li ji la machuk sa itum apam li khang cha ikra ra nai re itum na athum li extra expenditure extra burden sang sa ka athum li chot lagan khanga chot line work ka sa itum ba chot pa mai chu wai itum thukla gan machuk se kala mathama thui gi candidates bing ka pangka la ka itum apam hi re sang hak sang apam sang sak se ka ji la appeal sang ai itum li constitution na hiya ka powers and function itum li hiya ka empower sa ka itum klata empower masa khira le dak le khubang le tum chu khizai public na ka tha da sa ka itum haksang mai re sang mai par le chi thukla gan mu chuk se ji hi hang la gan tum sai ko le ning shi khmien so da mong pa mi ser se ji hang ai le Three-in-one hotel. 3-in-1 hotel. 3-in-1 hotel Chahongnam shopping complex opposite Ukhrul town hall Puretang Ukhrul. 3-in-1 hotel hili Tangkho Nagawi Hanyumang Majila Miur Katewi Hanyula Kashai Sampangra. 3-in-1 hotel hina Yarili organic spices langmaida tangkhur kapungli sam kapang tingna rahawe spices sanglaga hangakhui shai kapha khangayam hamhan hamidale. 3-in-1 hotel hili misha khalangda charang kabai dining room leidale. Langmaida sports team, music band, missionaries hikatha rangasam room khawai kamotarila leidale. Thoding Chirjomri Razamida Jingri Ringpasur Rangasam Kwimilo 3-in-1 hotel li. Marison DVD Arihon Moholak in the later Kale Marison DVD hi CLC Puritangli Karodale. Marison DVD li Sampangra latest Tangko films, Korean dramas, English, Hindi, Tamil, Manipuri movies. Langmaida Kangadade film album Ayur Ayayawa. Marison DVD li computer work color mobile servicing Hikatata la Samidale. Ramilo Marison DVD li Rakabong Milo Nawe Yang Kangai movies.